армысыздар, құрметті Жетісу телеарнасының көрермендері. Менің есімім Әсем, фамилиям Айнақұлова болады. Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының жеке дауыстағы әншісімін. Менің онлайн концертіме қош келдіңіздер. Ең алғашқы әнім Ермек Елгезековтің әніне жазылған, Исраил Сапарбайдың сөзіне жазылған «Жан ана» деген ән. Қабыл алыңыздар. Шөлдесем кәусәр бұл ағым болдың, сырласа қалса сыңарым болдың, жанана. Қараңғы түнде шырағым болдың, қастерлі кие тұмарым болдың, жанана. Кірбігім монша тағынған шақта, әлдегім дойлап сағынған шақта, тағдырым дойлап тарылған шақта, жанымда болдың жанана. Аққайың әсем сүрлеген шақта, қызғалдақ қырда гүлдеген шақта, көзімді таңға ілмеген шақта, жанымда болдың жанана. Шағала болдың жанана. Кірбігім моншақ тағынған шақта, әлдекім дойлап сағынған шақта, тағдырым дойлап тарылған шақта, жанымда болдың жанана. Аққайың әсем сүрлеген шақта, өзімді таңға ілмеген шақта, жанымда болдың жанана, жанымда болдың жанана. Кірбігім моншақ тағынған шақта, әлдекім дойлап сағынған шақта, тағдырым шақта, жанымда болдың жанана. Аққайың әсем сүрлеген шақта, қызғалдақ қырда гүлдеген шақта, өзімді таңға ілмеген шақта, жанымда болдың жанана, жанымда болдың жанана. Көп рахмет. Келесі тыңдайтын әндеріңіз Ермек Елгезековтің әні мен сөзіне жазылған «Балдәурен» деген ән. Қабыл алыңыздар. Кесті салған мезге балдәурен.
тыңдайтын әндеріңіз Есенқұлаға марқұм Жақыпбековтің сөзіне жазылған Данияр Құрамысовтың әні «Қасыңда тұрып сағынам». Қабыл алыңыздар. Тыңдайтын әндеріңіз Самат Рыспанбеттің әніне Айтбек Тұрсынбайдың сөзіне жазылған «Махаббат бар» деген ән. Әрдайым махаббаттарыңыз бар болсын. Ақ сезіміне тасып толу, оңай емес ғашық болу.
Бәрекелді, көп-көп рахмет. Ұнады деген ойдамын сіздерге. Келесі тыңдайтын әндеріңіз Марат Ілиясовтың әніне, Ерқожа Тілепбердиевтің сөзіне жазылған «Сүйіктім» деген ән. Қабылаңыздар. Келесі тыңдайтын әндеріңіз Айтбек Тұрсынбайдың сөзіне жазылған түріктің әні «Мәңгілік ел». Еліміз әрдайым мәңгілік болсын. Өсінде таң қалдырды әлемді көп таймағы Күлденуде астана қазағымның желбіреп Көгінде тұр көк байрағы Жүріктей топтан озып талмай заулайды Қанасыны қияда самғайды Ұлдары сертінен бек таймайды Мол мақтанған, еліміз өзгеге мәңгі
Еуразия төсінде таң қалдырды әлемді көп таймағы. Гүлденуде Астана қазағымның желбіреп көгінде тұр көк байрағы. Жүректей топтан озып талмай заулайды қыран сынды, қияда самғайды ұлдары сертінен бек таймайды. Тыңдайтын әндеріңіз Ермек Елгезеков тағы да сол кісінің әнімен сөзіне жазылған «Неге, неге» деген ән. Қабыл алыңыздар. Жанары жарып шықты.